Bill Gates bang tunai mahmah hi coronavirus tawh kisai bawl nadinga million, US dollar million 100 pia hi, za deuh mah. Million 100 tawm lo. Tua bang dana a pia, a zi tawh amau foundation nei la, Melinda Gates Foundation tua pan a billion tampi tak leitung mun tuamtuam a diakdiak in a pilna lam le cina damna lam a ding a tampi tak na hawmkhia uh. Tua ahih manin Zomite zong thupha i san nop leh cing photphot ni. Tuang hanthawn bang pawlkhatte na cin nadingin hauh kul a sa hi ve. Hauh kul masa lo, i neih sunsun pan cing ding. Tua pan a Pasian in a kilawmna khangsak ding a, i hauh le zong hauh. Korintu nihna a lian 8 le 9 na en le uh cin, Macedonia gam a thu um mite zawn cih taka zawng ci ve Paul in. Ahi zongin a Judah gam Jerusalem a kial a tunte thu a thu um mite huh nuam lo mahmah uh. Paul in a amau zawngsa lua in a huhna uh la ngam lo. Tua ciang amau bang ci, ko zong kihelsak ta peuh un ci a leh ni. Tua ahih manin a cit i cih pen lungsim in a nei man hi lo. Tua na neih zah tawh a kicing thei lua hi sanggam. Tua ahih manin tuni in cit kipan in. Ringgit 1 na neih leh tua pan cit kipan in. Tua citna tungtawn in Pasian nang thupha hong pia ding. A cingte hau semsem ding hi. Tua ciangin ah sanggam u le naute, tu laitak ah ei amteng, Malay amteng bek zong hi lo, leitung bup a om Zomite in ah mailam ah Pasian in thupi a sak pilna mah thupi sa ni. Paunak a lian 4 a neu 7 ah pilna thupi pen in, na neihsa khempeuh na bei lawh zongin pilna zong in. Solomon in ah Pasian tungah pilna a nget ciang Pasian nuam hi ci mawk hi. Pasian nuam lo mahmah ahih manin a nget loh hauhna minthanna vangliatnate zong pia hi.